achos o blaen o'n i jyst i wso'r y cwrw i delio'r pethau y daily life fel. Fe enw yw Chris, a roedd i'n byw yn Llanelli. Oedd glywes i bod mind achos gyda ffrindiau, a so ffonis yn ymlaen a wedyn mewn i Zoom, a dechreuais i enjoyio fe. Wel, y prosiect yw, bod mynd ar Zoom, ar y ffôn, gatre, achos bod ni'n ffili mynd i'r mind office, ond mae wedi bod mwynhau a enjoyio fe. Mi eisiau help ar y meddwl, achos o blaen o'n i jyst i wso'r y cwrw i delio'r pethau y daily life fel. Ond nawr mae help gyda ni, gyda mind, yn ar Zoom i helpu pethau fel la. Mae'n anodd i siarad bwyty'r mental health, ond i siarad i pawb ar y Zoom yn helpu dod y mas o'r shell fel. I siarad a i siarad i pawb arall gyda problemau gyda'r peth ar y fi. Mae i siarad a enjoyio siarad i nhw. A dysgu bwyty'r mental health ar ôl cwpl o sessions oedd e'n rwydd. Mae'n rwydd yn rwy'n lle'n neud e. Mae'n rwydd yn nhw so. A unwaith chi'n mynd i fe, bych chi'n moyn neud e trwy'r thos, bob trwy.